vinaka na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni ra gone ni dau vata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, e dau rogoci ena Radio Fiji One na Domo i Viti, saravi tale tiko ga ena FBC TV. Kau sa veikidavaki tiko yani vei kemuni na dua tale macawa kei na veiulutaga eso e dau veitalanoataki. Vakavinavinaka ena noda gauna oqo ni rawa ni gole tiko mai na turaga kavetani, Kavetani Kinivuai Nacagilevu, ena vuku tiko ga ni veitalanoa me baleta na siga ni dausoko, ka rawa tale ga ni da na rogoca na veiqaravi sa vakayacori tiko ena kena ministry, ministry ni veilakoyaki, e vakabibi sara tiko ena vukumuni na wekada dausoko. Ni bula vinaka turaga kavetani. Ni bula vinaka naita. Au vakabula tiko yani na noda Viti raraba ena yasana 14. Ni bula vinaka na noda turaga, na noda marama bale. Ni vakarorogo tiko mai na siga levu vinaka nikua. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na noda lewe ni vanua. Kemuni na dau veisokoyaki, kemuni na dau vakayagataka tiko na noda veiwaqa. Ni veisokoyaki tiko na gauna oqo. Vakabibi tale ga ki vei kemuni tale ga na noqu itokani vakadausoko. O ni vakayagataka tiko na veiwaqa. O ni veiqaravi tiko vei ira na noda lewe ni vanua ena veiyasai Viti, vata tale ga kina kemuni tale ga na gole tiko yani ena taudaku e Viti. Vinaka, da dau vakanamata, au kila ni dau tu na veiyabaki tu vata kei na kena veitalanoataki na siga ni dausoko. Ka au kila ni dau sa na nanamaki tale tu ga kina, vakacaca mada ga na gauna cava ena vakayacori kina, bera ni qai tosoi tale tiko na veitalanoa me baleta na kena qaravi na siga ni dausoko. Vinaka vakalevu ena vuku ni vakanananu kei na tuvatuva ka e tiko na gauna oqo. Sa vakadeitaki tiko na gauna oqo na kena vakayacori tale na noda soqo ni vakananumi ni dausoko ena yabaki oqo. Ia sa na vakayacori tiko ena ika13 ni siga ni vula o Okotova ni yabaki ga oqo, e? Vinaka, au kila ni na veiyabaki dau qaravi kina na veisoqo eso, ka rawa mada ga ni o ni na vakaraitaka na ituvatuva sa tuvai tu ena vuku ni kena qaravi na soqo oqo, ka au kila ni ra na nanamaki tale tu ga kina na dausoko, ni dau levu sara na ka vinaka e dau vakayacori tale ga kina. Vinaka. Vinaka vakalevu. E so na ituvatuva sa vakayacori tiko na gauna oqo, sa bosebose ka tiko kina oqo na komiti digitaki me na tuvana tiko yani na loma ni gauna e vakayacori kina soqo. Oya na veika me baleta tiko na matai sara ga vei ira sara ga na noda dausoko, e? Era soko tiko, ka ra na vulagi tiko ena noda gauna ni soqo ena ika13 ni siga ni vula o Okotova. Na kena ikarua na so na veitabana vakamatanitu era tiko, era sureti tiko mai me ra na lai vakaitavi tale ga ena siga oqo. Baleta tiko na kena vakaraitaki tiko na veika kece vaka na soko, na kena vakayagataki tiko na iyaya kece ko era dau vakayagataki ena gauna ni veivoti wai, ena gauna ni leqa. Ra sureti tiko kina so na tabana me vaka na eratou na mataivalu i wai, eratou na tabana ni ovisa, tale ga kina eratou tale ga na tabana tale ga eratou tiko na tabana ni soko ni matanitu, eratou na government shipping services, e. Vata tale ga kina so tale ga na kabani waqa ra tiko, ra lomasoli tu me ra na tiko, me ra vakaraitaki vukivuki tale ga ena gauna ni soqo siga oqo. Na vakalevu sara oqo e sa dau qaravi tu ena veiyabaki. A sega wale ga ena noda vanua, au kila ni qaravi tale tu ga na veiyasai vuravura ena vuku ni siga ni dausoko, ka tu vata kei na veitavi eso ni sa vakaraitaka tiko qori. Ra veivuke tale ga mai kina eso na veitabana tale eso ni matanitu. Na kena sagai ga me mai qaravi vakavinaka na soqo. Na ulutaga cava ena golevi tiko ena yabaki oqo mai na veiyabaki sa oti me baleta tiko ga na nodra bula na dausoko? Vinaka vakalevu. Na ulutaga e qaravi tiko ena yabaki oqo, na kena vakaperitania e tukuna vaqo na connecting ships, ports and people, e. Na kena ivakadewa beka vakaviti vei keda, ena noda sema o ira na waqa, ina veikelekele ni waqa, vata tale ga kina vei keda na lewe ni vanua, e. Kena ibalebale na itukutuku ya e tukuna toka, e vaka tiko e dua na ikawakawa na nodra veiqaravi o ira na noda dausoko, me ra vakadewataka tiko na veiyau kece mai na veiyasai vuravura ki na dua tale na, ki na noda vanua. Dina sara, au kila ni kevaka ena veiwekani vinaka na lewe ni vanua kei na ikelekele ni waqa vei ira na dausoko, na veiwekani ya ena kauta mai e dua na ivakaraitaki vinaka ena gauna ni soko. Se cava? Na veiwekani oqo vata kei na veisemati oqo, koya toka na ulutaga oqo, e rabailevu, e. Da raica na veivakatorocaketaki kece koya e yaco tu ena dua na matanitu. Na veiyaya kece lelevu lalai era kau mai, era kau ga mai waqa. Lai yaco sara na veika oqo ena noda loma ni vale. Na veiyaya kece era tu ena noda loma ni vale, na valenivolavola, era kau ga mai waqa. E sa tiko kina na bibi ni kena dau qaravi tiko na soqo vaka oqo ena veiyabaki. Me vaka na ulutaga na yabaki oqo, na sema tiko na ka e tolu oqo. Na waqa, o ira na dausoko, na veikelekele ni waqa, vata tale ga kina o ira na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, au kila ni dua na ulutaga vinaka, ulutaga bibi tale ga ka golevi ena yabaki oqo, ni dau vakanamata tiko yani ena gauna ni kena qaravi na soqo. Da raica na Seviteba me yacova yani na Okotova, na tu vata kei na vakavakarau. E vei na vanua ena sa nanumi me na laki qaravi kina na soqo oqo, ni da vakanamata tiko yani na siga ni dausoko e vuravura? Vinaka vakalevu. Na vanua ni sa namaki tiko me na vakayacori kina na soqo ena yabaki oqo, na vanua vata ga vakayacori kina ena yabaki sa oti, ya na koronivuli ni soko ga mai Laucala, na Fiji Maritime Academy. Ena vakayacori kina na soqo ni yabaki oqo. E rawa ni tiko tale ga kina e so, e levu sara na ka me na rawa ni na yaga kina vei ira na lewe ni vanua, vata tale ga kina kei ira tale ga na noda gonevuli, vei ira tale ga na noda dausoko, me ra na lai raica ena siga ni soqo oqo. Vinaka, na ni qaravi tiko mai na koronivuli ni soko, rawa mada ga ni na dua na itukutuku vei ira na luveda, me baleta na vuli. Na vuli ni dausoko. Au kila ni dau tekivu ga mai na yabaki vakavuli. So na gauna sa qai ra dau mai vakalutu vuli. Na nodra sa, rawa mada ga ni dua na itukutuku ni veivakayaloqaqataki ena vuku ni noda vakanamata tiko yani na siga ni dausoko. Vinaka vakalevu, ena vuku ni, vei kemuni na noda gonevuli, vei kemuni tale ga na sa biu vuli tu na gauna oqo. Oqo e dua na cakacaka vaka e dau raici sobu tu na veigauna e liu, e. Vaka me dau dua e lutu tu ga mai na vuli, sa qai dau lai tao tu ena dua na loma ni waqa, se na dua na dela ni wavu. Ia, ena gauna oqo, na cakacaka vakadausoko e sa tiko sara ga ena kena ivakatagedegede vinaka, e. Na vinaka ni vuli e qaravi, vata tale ga kina na cakacaka ena lai rawa, e tadola sara ga kina vakalevu na katuba, na kena rai ni noda rai, e. Sega wale ga i noda vanua. Sa tiko tale ga na veikatuba eso e tiko ena katuba ni cakacaka ena veivanua tale, ena veimatanitu tani ni rawa. Dina sara, vinaka vakalevu sara vei kemuni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, ena qai golevi sara tale tiko ga yani na veiqaravi mai na taqomaki ni bula ka vaka kina vei ira na dausoko ena gauna tarava. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli ena ulutaga tiko ga me baleta na siga ni dausoko. Au sa veikidavaki tale tiko ga yani vei kemuni na dausoko, so vei kemuni ena tiko voli e vanua, ni bera ni qai lai golevi tale yani na veiwaqa eso ni ivakalele kei na soko. Kau vakavinavinaka tiko vei Kavetani Kinivuai Nacagilevu, noda vulagi tiko ena gauna oqo. Daru goleva mada na vakanananu e koto ena vuku ni veiqaravi ni dausoko. Au kila ni qai dua e biubiu mai na gonevuli mai koronivuli ni soko, me sa tekivu curuma yani na waqa ni veiqaravi, na veituvatuva eso. Bera mada ga ni sa daru goleva tiko yani oqo na kena tekivutaki na ikatolu iwasewase ni vuli, sa muria tale tu ga na vakanananu vei ira na gone ena vuku ni vuli, ni bera ni qai golevi yani na cakacaka vakadausoko. Vinaka vakalevu. Na vuku ni kena lako curumi na veigaunisala ni vuli. E levu tiko na katuba era na curumi, dua, kevaka era na lako mai koronivuli, era sa rawata mai na nodra vuli na veitarogi ena fomu 6, era sa na curuma sara ga mai o ira na katuba ki na vuli ni soko e Laucala. Na qai toka vei ira na digidigi, me ra taura na vuli kavetani se me ra taura na vuli idinia. Ia na lesoni era na taura cake mai o ira na loma ni gauna ya, era na vinakati kina na lesoni vaka na science, e. Oya na vosa vavalagi, vosa vakaperitania, na fika, ka tiko tale ga kina na technical drawing, vaka tale ga kina na physics. Oqo na lesoni, kevaka e dua vei kemuni na gone e nanamaki tiko me na lai vulica na vuli idinia i waqa se na vuli kavetani. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni na tiko tale ga na bolebole e levu vei ira na noda gone ni laurai na science e dua na lesoni e dau dredre sara toka ni ra taura. Mai na nomuni rai ena veigauna sa oti, so vei ira na gone era sega ni tauri science, era sa curu cake mai na vuli, era yacova na tutu vakavetani? Vinaka vakalevu. E levu tale na, me vaka au sa tukuna oti ni dua tale tiko na katuba tale tiko, era ni ra curuma mai kevaka era na lakova mai na, ena curu ena, me ra sa tekivu sara ga mai ra, e? Tekivu mai ra, kena ibalebale me ra na curu mai, me ra na cakava sara ga na nodra vuli ena vulica na DW, e, na vaka dau vakatokai tiko vei keitou na Deckers Writing, e. Koya e tekivu sara ga mai vakadausoko na kaiwaqa. Kaiwaqa. Sa qai curuma cake mai na gaunisala ya, me yacova ni sa qai lai yacova tale na kena ivakatagedegede koya sa ra na curuma tale mai o ira na lako mai koronivuli ni soko, e, ko na Form 1. Lai yacova sara kena ivakatagedegede ni sa ra lai yacova mai na, me ra lai cakava tale ga koya na AB course, koya na Able Bodied Seaman, e. Era na curuma kece mai ya, era na lai yaco tale ga ina vanua tale ga koya era curuma o ira na rawata mai na lesoni vaka science mai na koronivuli, e. Vinaka, daru goleva tiko qo ka na vuku tiko ga ni nodra vuli o ira na gone me ra qai lai yacova na engineer, se me ra yacova na kavetani, e. Daru na rai tale mada ga i veiyanuyanu. Ra tiko mai kina o ira na dau vakau waqa. Na veigaunisala ka muri ena vuku ni kena gadrevi tale ga se dodonu me tiko na laiseni. Rawa mada ga ni dua na kena itukutuku se ivakamacala ena vuku ni lawa ni soko e tu ena noda vanua. Vinaka. Dua tale na gaunisala, o ira na dau vakau waqa lalai. O ira sa lako tiko qo vei ira na vuli na dau vakau waqa lalai vaka na fiber ko ra sa levu tu qo, e. Ra cakava na vuli ya, ni oti ga na vuli sa ra soli sara ga vei ira na laiseni ni vakau waqa, na boat master license. Ia, ni ra curuma tiko mai ya, ra oti ya, ra na lai vulica sara na kena veitarogi tale, dua tale na kena vuli tale, koya toka i cake vakalailai, kalasi 6. Sa ra na lakova cake tiko me yacova sara ni lai veitarataravi cake tiko na lesoni, kalasi 6, lai kalasi 5, ke ra gumatua sara lai toso tale na kena e levu cake vakalailai. Me vaka au tukuna tiko ni levu tiko na gaunisala, levu na katuba e rawa ni ra curuma, e sega wale ga ni vuli ga mai koronivuli era na tauri science mai. Ia me vaka na rua tale na katuba ya e rawa ni ra curuma mai, me rawa ni ra na rawata tale ga kina na nodra cakacaka vakadausoko. Vinaka, daru sa golevi ira sara tiko qo ka na wekada era tiko mai na veiyanuyanu, vei kemuni na wekada duavata tiko mai na noda gauna oqo. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901, ena vuku tiko ga ni veivuke ena taqomaki ni soko, salavata tale tu ga na veivakasala ka gadrevi kevaka o ni kila, o ni vinakata mo ni kila. Vakavinavinaka ni tiko na turaga kavetani, rawa ni na sauma tiko na nomuni vakatataro, dola tiko kina na talevoni ena gauna oqo. Ena vukudra tiko ga na wekada era tiko mai na veiyanuyanu, ka da raica ni levu na gauna era sa vakau waqa sara tiko ga. De tiko beka na yabaki e dodonu me tekivu kina e dua e vakau waqa. Eda qai dau raici ira ni ra se gone, era gone, ka sega ni macala na laiseni. Rawa mada ga ni dua na nomuni tukutuku ena vuku ni tikina oya. Vinaka vakalevu. Na vuku ni dausoko, tiko na lawa na koya e rawa ni na yacova yani na cakacaka vakadausoko me sa yacova tiko na yabaki 18. 18 sa rawa ni soli vua na galala me sa kauta na waqa. Vinaka vakalevu. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, mataqali, vakabula tale ga vua na noda vulagi dokai na gone turaga na naita. Dua tu ga na taro, e. Ni caka e dua na vuli e dua na vanua se dua na koro, sa na nodratou itavi sara ga na koro ya se na vanua me caka kina na vuli, me lai vakauta mai na qasenivuli mai caka na vuli ni dausoko ena koro, na nona mai vodovodo mai, na nona lai vodovodo lesu. Ya beka na taro, Au vakasamataka qo, baleta dua na vuli mai caka oti qo vei keitou, loma ni vula sa oti. Qai tukuna na vakailesilesi ni tu na vaqaravi, veiqaravi tu qo i Gau. Ni neitou itavi na sa kauta mai na nodra ivodovodo, na sauma na nodra ivodovodo mai, e nodra ivodovodo lesu tale. E dina beka ni vakamacala mada kina, turaga naita. Vinaka vakalevu, turaga kapitani. Vinaka vakalevu na vuku ni veitalanoa ya. Na kena dodonu ni o keitou, neitou itavi tiko ga ni vodovodo na neitou lako yani. Na lako yani vata kei na lako mai e neitou tiko. Na vanua wale ga e vakarautaki kina na vuli vata kei na icurucuru ni vuli e nodra tiko na vanua ko era gadreva mai na vuli. Koya beka ga na kena dodonu. Vinaka vakalevu, kila ni sa na saumi tiko na nomudou vakatataro na wekada mataqali mai Gau. Ena vuku ni vakatataro ena noda gauna oqo, dola tiko na talevoni vei kemuni mai na veiyanuyanu, bibi sara tiko na qarauni ni bula ena soko, ka rawa ni oni na vakatataro tiko mai ena noda gauna oqo ni Vakekeli. Ni sa bula, na gauna ni Vakekeli. Ia, cola vinaka, cola vinaka, Adi Alesi. Ni bula vinaka. Io, i Yasawa. Vinaka vakalevu. E dua na kerekere sa e ka vica beka. Ni neitou kerekere tiko yani. Na mapi kei Yasawa. E sega ni rawa ni vakarautaka tiko o ratou na tabana ni dausoko. Sa caka tu na mapi qo na F5 se 5, 45. Na mapi kei Yasawa. Keimami sa gadreva tiko e Yasawa na mapi qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai Yasawa, na qai saumi tiko na vakatataro ya. Dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tale tiko na noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli, vakavinavinaka vakalevu o vei turaga kavetani kei ni Vuai na Cagilevu, ni sa ciqoma toka na itukutuku mai Yasawa. Au kila ni matata vei kemuni na mape e tukuni tiko mai, ni rawa mada ni na dua kina kena ivakamacala. Vinaka vakalevu, cola vinaka Tauvu mai na yato sa bulabula. Sa na nomuni tukutuku me baleta tiko na nomuni kerea tiko mai na mape. E liu vei keitou, keitou dau cakava tiko na mape ni soko kece i Viti. Na gauna oqo na, me vaka au sauma na nomuni taro. Na mape kece me baleta tiko na soko, eratou sa cakava tiko eratou na mataivalu e wai. Koya mai Togalevu, e. Ke balebale ni kevaka e dua ena gadreva me na vinakata e dua na mape, na gauna oqo, me sa na kerekere vakadodonu yani vei iratou na mataivalu e wai, eratou tiko mai Togalevu. Vinaka vakalevu, kila na wekada mai Yasawa, sa na ciqomi toka na itukutuku ya, kena ibalebale, e Yasawa, Kadavu, na veivanua kece, kevaka era gadreva na kena mape, ena tarai ga mai Togalevu. Sa donu, na veiyasai Viti kece. Na kena vakadodonutaki e dua na mape ni sa makawa na ka kece ya, kena taba mai na mape vou. E tiko, eratou qarava sara tiko ga na mataivalu e wai. Me vaka sa tukuna oti ni e liu a tiko vei keitou. Keitou a qarava tiko na kena soveataki ni wasawasa vata kei na kena taba na mape. Ia sa tuki tale vei iratou na mataivalu e wai me ratou qarava na tabana qo. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula. Ni bula vinaka. Qo ga e Joma Kadavu e. Daumaka. Mai, ni bula vinaka tale na turaga vula dokai. Ni bula vinaka, ni bula. Mai na gusu ni wai. Me yaco mai na koro e bau balavu toka. Io. E sa dau yaco wakavuqa tu kina na vakacalaka. Io. Era sega beka ni dau taura vinaka tu na dau vakaciciboto na yasana cava era dau veisivi kina. Kerea de rawa ni dua na vakamacala. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Joma, na vuku ni vakatataro ya turaga kavetani. Vinaka vakalevu na vei kemuni na sa vuli oti me baleta tiko na lawa ni soko. Na lawa ni soko e tautauvata tu ga na lawa tale ga ni cicivaki lori vanua mamaca. Kena ibalebale ena vakayagataki tiko ga na sema imatau. Na lawa ga ni yasana imatau, vakayagataka tiko. Kevaka o kau waqa tiko na loma ni uciwai, o iko mo na ravi tiko ga ena yasana imatau. Vinaka vakalevu, kila ni sa na sauma toka na nomudou vakatataro ya mai Joma. Vinaka vakalevu na dou vata mai na noda gauna ni Vakekeli, ni sa bula vinaka. A gauna tiko ni Vakekeli, dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. ena vukudra na dausoko vei ira na kavetani waqa. Taro vinaka gole toka mai ya, mai Choma. Choma, ya. Baleta ni yaco tiko kina na vakacalaka, sega wale ga ni nodratou uciwai. Au kila na yaco tale tu ga na veiyasai Viti. Ena dua na tikina eda raica tiko turaga kavetani. Sa i koya na, e so gona era kau waqa e sega tu na nodra laiseni, se me ra bau vulica e dua na iwalewale ni vakau waqa. Io, vinaka, na vakau waqa ena gauna e liu se vakalako sara tu ga vaka-Italia, me vaka era daru ni tukuna. Ni kevaka e rabailevu tu na wasawasa, rawa ni o vakayagataka ga na rabailevu ni wasawasa. Kevaka e lai lako i uciwai, o na rawa ni vakayagataka ga e dua na vanua galala ga o gole kina, e. Ni da lako curuma na vuli, eda na qai raica kina na yasana cava mo na tiko kina, mo na vakayagataka tiko, me na rawa ni o na veisivi kina vata kei na dua tale na waqa ena gole tiko mai. Kevaka o na sega ni kila tiko na lawa ni veisivi wai, ena ka ena yaco, o na vakayacora e dua na vakacalaka vei koya tale ga na waqa ko era lako tiko mai, vata kei ira tale ga na lewe ni vanua ko ra vodo tiko na nomu waqa. Dina sara. Vinaka vakalevu sara. Na gauna ni Vakekeli, ni bula vinaka. Ia, ni bula. Ni sa bula. Vakabula tale tiko vua na vulagi. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Dua ga na vakatataro. Ia, vei keimami sa vakalaiseni tu na vakau waqa. Na gauna sa vaka expire kina na laiseni kau waqa. Io. E cava voli, ni lai vuli tale se vakavouti ga? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na imatai ni taro ya. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Na vakatataro vei turaga kavetani. Na dau lai ca short course. Sa toso tu mai na kena isau via bau. Ia, e dua tiko na ka levu. Ni rawa ni taroga tale mada mai na nomuni taro kemuni? Na isau ni short course. Oi, na isau ni kena dau qaravi na vuli. Qaravi na vuli. Vuli leleka. Vuli leleka, sa rui toso tu ga na kena isau via yabaki. E dua tiko na ka e vulici. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Vua na imatai ni wekadaru vakatataro toka mai ya, dua mada na kena isau. Vinaka vakalevu vua na matai ni taro, na kena vakavoutaki na laiseni ni vakau waqa. Sega tale ni vinakati mo na mai vuli. Sa kila ga ni sa voleka ni mate na nomu laiseni. Mai cakava tale na nomu, mo mai laurai tale vei vuniwai, e. Caka ga na nomu medical check. Vata kei na nomu laiseni makawa ya mo kauta vata tiko mai me rawa ni mai caka tale na laiseni vou. Laiseni vou. Ia. Kena isau tiko ga e 48 na dola 20 na sede. Na kena biu tale na nomu laiseni vou, e. Sega ni gadrevi kina na vuli. Na ikarua ga ni taro, keitou sega ni yacova rawa na kena na toso cake se na lutu sobu ni curucuru ni vuli. Baleta ni ratou cicivaka tiko na koronivuli mai Maritime School na e dua tani na kabani. Koya, keitou sega ni yacova rawa kina na neitou kaukauwa. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na saumi tiko na nomuni vakatataro vei kemuni na wekada na dau vata tiko mai ena noda gauna oqo. Itukutuku yaga baleta ni qarauni kina na bula ena vuku ni nodra taqomaki o ira na wekada era vodo ena waqa, vakabibi tale ga vei kemuni na kavetani. Dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Veikidavaki tale tiko yani vei kemuni na wekada. Vinaka vakalevu na kena ciqomi toka na vakatataro ena veiyasai Viti ena vukumuni na dausoko. Na naba ni talevoni rawa ni o ni vakatataro tiko mai kina na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka. Ni bula. Ni bula vinaka. E dua na vakatataro. Na laiseni e renew tale vei tolu ga i MCF se sa veisau. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara vakatataro, rairai na laiseni na kena vakavoutaki vei kemudou, se tiko tale beka na tabana me vaka e dua na veisau sa yaco ya, e vei iratou na mataivalu e wai. Vinaka, na kena vakavoutaki na laisini soko e vakavoutaki tiko ga vei keitou na neitou tabana. Kevaka e sa ni raica tiko ga ni sa voleka tiko ni mate na nomuni laiseni, ni sasagataka rawa me kena vakabulai tale, e? Vei na vanua da kaya mada vei iratou na vakalaiseni mai Kadavu, mai na Yatu Lau, mai Lomaiviti, mai na Vualiku, Yasawa. Na gauna e vakavoutaki kina na laiseni, era vakadodonu sara mai nomudou valenivolavola e Suva, se e tiko na valenivolavola ka rawa ni ra na rai kina ena vuku ni vakavoutaki ni laiseni? Vinaka, ena vuku ni valenivolavola ena SSVR, vei kemuni mai na SSVR, sa tiko na valenivolavola e tiko mai Lautoka. Rawa ni o ni gole kina, na fomu sa ra tu kina. Rawa ni o ni na veitalanoa e valenivolavola me na rawa ni vakavoutaki kea na nomuni laiseni me cakacakataki rawa mai kea. Mai Lautoka, mai Yasawa tale ga, mai Labasa. Labasa tiko tale ga kina e dua na valenivolavola. Vaka tale ga kina mai Savusavu. Na veivanua eso sa ra tiko kina neitou valenivolavola na gauna oqo. Rawa ni o ni na toso yani kina me rawa ni lai vakavoutaki kina na nomuni laiseni. Ko sa via mate tiko. Vei ira na wekada mai na veiyanuyanu ko ra vakau waqa, au kaya ni tiko vei ira na laiseni. Vei ira na veiyanuyanu, dau tiko na timi keitou dau lako wavoki tiko. Na timi ya e rawa ni cakava kece na veiqaravi. Na kena register-taki na waqa vou, na kena soveataki na waqa ko ra sa soveataki tu rawa tiko. Vaka tale ga kina na kena vakavoutaki tale ga na nomuni laiseni kevaka o ni na gadreva, e. Vinaka vakalevu sara turaga kavetani, vinaka vakalevu na nomuni vakatataro tiko mai, na dola tiko ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka na daku na wekada ya, na gauna ni Vakekeli ena vuku tiko ga ni soli ni laiseni. Toka vata kei na lawa ni vakaraitaka na yasaga imatau, e tautauvata ga kei na lawa ni veilakoyaki e vanua mamaca. Vakaevei na laiseni e soli ena veiyabaki, veisau nomu laiseni, se vakaevei na kena balavu ni nodra cici tiko? Vinaka, na vuku ni laiseni ni vakauwaqa, e kena vakavoutaki, na oti sara e lima na yabaki qai veisau tale. Sa dina. E lima toka na yabaki na laiseni ni vakauwaqa. Ka sega ni vaka na laiseni ni waqa, na laiseni waqa e tiko koya era vakavoutaki ga na veivula ono. Ya na waqa koya era usa pasidia. Qai tiko na waqa koya era vakavoutaki na veiyabaki. Na waqa koya era bisinisitaki. Kena ikatolu, na laiseni ni nodra waqa o ira era taukei ni yadua ga. Ira na private, e vakavoutaki tiko na veiyatolu na yabaki. E rawa sara ni yacova na lima na yabaki na. Io, na koya ga na laiseni vakauwaqa e lima tiko na yabaki. Qai veisau, e? Vinaka vakalevu sara, dola tiko na talevoni, bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Tiko na vakatataro, e? Oqo noqu laiseni na qai vakavoutaki sara na 2018. Na yabaki mai oqo. E vica ni vakavoutaki tale, e tautauvata na kena isau ga sa qai dola kina, se na via dua tani vakalailai na kena vakavoutaki oqo. Na yabaki lima tale, se na sa na veiyabaki ga. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na vakatataro, turaga kavetani. Vinaka, na nomuni laiseni tiko vei kemuni oqo na cava, na Boatmaster se na kalasi ono? Au kila ni sa na daku, rawa mada ga ni na taura na rua na iwalewale ni rau sa vakaraitaka mai qori, kavetani. Vinaka, kevaka e nomuni laiseni e Boatmaster, e na kena vakavoutaki ga e 48 na dola, 20 na sede. Boatmaster. Boatmaster, e? Kevaka o dua tale ya, kevaka e kalasi ono, sa na tiko na 78 na dola, e? Na kena isau. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu na vakatataro tiko mai ena kena dolavi tiko na talevoni, na gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia vinaka, au ga taro ni liu ya, noqu Boatmaster, e? Boatmaster. Ia, e vakacava ena lima tale na yabaki? Ko na 48 na dola ya. Sa donu vinaka, e lima na yabaki na kena bula tale na nomuni laiseni ya. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakamatatataki tiko. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Ni bula. Kerekere ga. Ena vuku ni waqa ni bisinisi, sport fishing. E lako tale ga ni vei kemuni. O ni sa na taura na taro lako tu mai ya. Vinaka vakalevu, na waqa kece e cicivaki tiko, waqa ni pasidia, se waqa ni taukei ni yadudua, se ka ni qito, se sports fishing, vaka ni tukuna mai ya. Kena veimataqali kece, se ke jet ski sara mada ga. Ena lako tiko mai vei keitou na kena kerei me lai laurai yani me sovetaki. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga kavetani ena vakamatatataki tiko ni veiqaravi mai na tabana ni soko. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia ni bula vinaka, qo i Qamea. Vinaka vakalevu. Dua ga vakatataro, me via vakaila tiko na bai sa oti na vula o Okosita. E ca mai ca na vuli kavetani ni dua na neitou koro, e voli i Qamea. Io, na gauna ya e se bera sara ga ni dua vei keimami e tara na nona laiseni ni kavetani. O ratou sa lako yani o ratou na vuli, sa ca vuli. Keimami sa mai tu, keimami wawa tu, qai sa sega sara ni dua na e yaco mai vei keimami. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Qamea, turaga kavetani, rawa ni. Vinaka, dou bula vinaka mai Qamea. Au vakabauta ni na veika dou sa kauwai tiko mai kina oqori, e sa ciqomi tiko i valenivolavola, ia sa cakacakataki tiko na ka me baleta na nomuni laiseni mai Qamea, vaka tale ga kina veivanua kece sa caka oti kina na vuli. Vakabauta ni sa na dua na gauna lekaleka oqo sa na rau na vakauta yani kina o rau na vakailesilesi rau a gole yani me na vakau yani na nomudou laiseni. Ko koya vakayacori na kena vuli mai Qamea. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na veiciqomi toka mai na noda gauna oqo ni Vakekeli. Na noda gauna vulagi tiko kina na turaga kavetani, Kinivuai Nacagilevu, ena dua tale mada noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tiko ni otioti ni gauna ni sena iwasewase vakarautaki ni Vakekeli ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. Tara na vakatataro vei turaga kavetani. Au sa qai cakava oti na noqu short course na yabaki 2013. Kei na 2014. E 2016 sa tu sa veisau tale, sa tale na course vou. Ni vakacava na ka maka sa rawa ni reevaluate-taki? Vinaka vakalevu na vakatataro, turaga kavetani. Vinaka, na nomuni vuli oti ya sa caka oti mai na kena certificate? Na daku na wekada ya, au kila ni e rawa mada ga ni o ni na vakamatatataka ke sa rawa na certificate. Vinaka, me vaka ga na, ni yabaki qo mai veisau tiko kina na yabaki sa oti, yabaki sa oti sa mai veisau tiko kina na noda ka kece me baleta na noda ivola o keda na dausoko. Yaco tiko kina e dua na kena vakavoutaki ni noda ivola e Viti, e. Qo e sega ni Viti wale ga, i vuravura taucoko. Na kena mai vakavoutaki na ivola me rawa ni na yacova ni vatagedegede ko e tiko tale ga mai na veiyasai vuravura. Koya mai yaco tiko kina na veisau ena loma ni yabaki sa oti. Me mai cava tiko na December, sa mai yaco kina me veisautaki kina na noda ivola taucoko. Sa mani qaravi rawa o ira na noda dausoko era soko tiko i valagi. Baleta me kua ni tarai ira na lawa veimatanitu era tiko mai valagi. I noda vanua sa mai toso tale tiko ena loma ni vula ono me rawa ni da qai qaravi o keda na tiko i Viti. Ia koya mai yaco tiko kina na veisau ena loma ni yabaki sa oti. Ni sa na vakavoutaki tiko na noda ivola kece o keda na soko tiko i Viti na gauna qo, e. Kena ibalebale turaga kavetani, kevaka e dua e vakau waqa, e kavetani ena noda vanua, dodonu me sa na lai veisautaki na nona ivola. Io, sa caka sara tu ga oqo na kena vakavoutaki na noda dui tikiti yadudua. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu, kila ni sa na vica toka ga na qiri qo me na qai vakamatatataki tale toka ga na siga ni soqo, turaga kavetani. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Au koso qai qiri tiko qo, e? Vinaka. Au vakatataro tu ga, na sega rawa ni reevaluate-taki ko na ka ni 2014 ga. Baleta oti ga rua na yabaki ni vuli vou tale. Na kena isau ya, o kena isau na yabaki ni. Ni qai gole mada mai, ni qai kauta tiko mai na nomuni pepa qori, me qai mai laurai na ka o ni gadreva tiko, e? Vinaka vakalevu, e vei na vanua ena gole kina na wekadaru e qiri tiko mai ya? Kevaka me na lai. Ni gole ga mai ina Kadavu House, ena Tabava. Ni mai rai na Kadavu House, ena Tabava. ni mai rairai kina baleta me ni biuta kina na ka me baleta na nomuni gagadre, ni biuta tiko mai na yakavi nikua, e? Vinaka vakalevu sara, turaga kavetani. Vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na noda gauna ni Vakekeli. Ena kena vakarau mai cava tiko ga me lesuvi ga na soqo. Rau kila ni na soli tale tiko ga na veiicovi eso, me vaka ga ena veiyabaki sa oti, dau soli tu na veika e rawa ni ra kalougata kina o ira na wekada dau soko. Rawa ni dua mada na kena itukutuku. Vinaka vakalevu vei kemuni na noda dau soko, vaka dau vakayacori tiko ga mai na loma ni yabaki vica sa oti. Na soli tiko tale ga eso na icocovi me baleta tiko na dau soko gugumatua. Oqo na kena ivakatagedegede ke taucoko. Vei ira na noda gonevuli mai koronivuli, vei ira na noda dau soko mai waqa, vei ira na veitabana taucoko, na tabana ni idinia, na tabana ni kavetani, na veikabani ni waqa, vaka tale ga kina na vei iratou na tiko ena tabana ni pailate, iratou na dau vakacuru waqa tiko mai na noda loma ni toba. Oqo e so na icocovi tiko ka rawa ni o ni na mai raica tiko ena loma ni siga dua oqo. Ka rawa tale ga ni tu kina na kauwai tale tiko ga ni komiti oqo na nomuni laurai tiko na noda dau soko ena vuku ni nomuni itavi o ni kacivi kina mo ni qarava, kei na dredre ni veiqaravi o ni qarava tiko ena veisiga kei na veibogi o ni qarava tiko ena vuku ni cakacaka vakadausoko. Vei kemuni tale ga na noda dausoko ni sa cegu. Oqo vei ira na sa matua cake. Era sa vakacegu, era sa kena matua. Ni sa sureti tale tu ga ena noda siga bibi oqo, na siga ni dausoko. Kevaka o ni vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, namaki kemuni tiko na komiti oqo ena siga oqo mo ni na tiko na noda soqo oqo. Ena vakarautaki tiko na vanua mo ni na lai dabe tiko kina me rawa ni na da marautaka tiko na siga dua oqo. Vinaka, na ni veivakadeitaki mada ga vei ira ra qai duavata tiko mai na noda gauna oqo ena vuku ni siga ni soqo. Me baleta tale tiko ga na ulutaga, dua na ulutaga vinaka, na ulutaga ena golevi tiko ena yabaki oqo. Vinaka, na siga ni soqo ena vakayacori tiko na ika13 ni siga ni vula o Okotova ena yabaki ga oqo. Na vakayacori tiko na soqo mai na koronivuli soko mai Laucala, na Fiji Maritime Academy. Ka vaka tale ga kina na veika ena vakayacori tiko kina, e vakayacori sara tiko ga me baleta tiko na kena marautaki tiko na nomuni bula na dausoko, o ni sa veiqaravi oti, o ni sa veiqaravi tale tiko ga na gauna oqo. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli mai noda vulagi tiko turaga kavetani Kinivuai Nacagilevu ena vuku tiko ga ni noda vakanamata ena ika13 ni Okotova. Salamuria tale tu ga na veilawa ka rawa ni o ni vauci kina na dausoko, na dauvakau waqa, vei kemuni na kavetani, ka vakavinavinaka vakalevu. Naba ni talevoni kevaka ena tiko rawa ni dou na tarai tiko yani kina na vakailesilesi vei ira na wekada era vakatataro tiko mai, me baleta tiko ga na veiqaravi eso dou vakayacora, turaga kavetani. Vinaka vakalevu, na naba ni talevoni ena valenivolavola na 3315266. 3315266. Kevaka e dua na vakatataro me baleta tiko na ka me baleta na waqa, ni qai qiriqiri ga mai na naba ni talevoni na 9925274. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena noda gauna oqo ni Vakekeli vei turaga kavetani Kinivuai Nacagilevu ni rawa ni mai tiko noda vulagi tiko ena vuku ni vakanamata ena siga ni dausoko e vuravura, ka vaka kina na veilawa eso ka dodonu meda kila, vakabibi vei kemuni na dauvakau waqa. Sa na cava noda gauna ni Vakekeli, me yacova noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.